Kehadiran kakek bapak ibu, ibu Aji, mama Hayati serombongan. Sarombongan Bapak Haji Acam dipajang jika kantun ka Bapak RT Owong Mangga di Antos Allah gira-gira Bapak Haji Acam deh Mama Yati deh Bapak RT Owong deh ayah Bang Bu Hidang Bara-bara Saing diri Lelah, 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 l
hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau, hatiku sangat kacau. Balonku tinggal empat, ku pegang erat-erat. Bapak Haji Acap, goyang kim, goyang kim, terus. Asal pikir Bapak RPD Nangkara, asal luhur nang ikir, asal pikir Nangkara, asal luhur. Aduh, Bapak RT awak deh. Bapak Haji Sundai, ay Bapak Du Sundai, Bapak Kandu Sundai. Ayo pakai Bapak Kandu, Mangga Kapayu. Jangan kau lagi nak terhut, begililah begi bosen.